Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d les cupcakes salés au poulet, s uyaziḍ. Atenti, akkaki d les moules-agi, d les cupcakes. Ad t-dehnem akka s wudi, bien sûr, i wakken ur neṭṭḍent ara. Isufar imezwura ad teḥwiǧem arḍel n lbaṭaṭa tebḍum akka, daki 200 gram n lebṣel, neɣ ad teddmem tlata neɣ rebɛa moyen, daki 250 gram uyaziḍ, bḍiɣ akka hi tameqqunt n maɛdnus, nnefṣ n tmeqqunt, yella daki lemleḥ, tijɣelt n dessert, ifelfel azeggaɣ, nnefṣ n tejɣelt, daki ixef n tejɣelt curcuma, ifelfel aberkan, lkemmun, le gingembre. Yakk d zzit, bien sûr. Aql-i uqmeɣ-d ɣer daki tlata tjeɣlin n zzit. Ad uqmeɣ, ad ssewweɣ ayaziḍ-agi. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n ticcert n ukesber. Kenwi rapit tlata n tsednin, ur nesɛi ara ticcert-agi. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ yakk d laqaqer. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n maɛdnus. Ad t-ǧǧeɣ tura ad ikemmel ad yekk cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ snat tjeɣlin la crème fraîche. La crème fraîche akken i tt-ixedmen deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-ines, nekk i tt-xedmeɣ. Yelha ad tt-taɣem, yelha ad tt-txedmem deg uxxam. Akin berra s ddwawi, les produits chimiques, n conservation, kullec. Donc, ulac am lḥaǧa txedmeḍ deg uxxam d azedyan, ur yesɛi ara ddwawi. Donc, c'est facile à faire, teshel i wakken ad txedmeḍ. Donc, kecmet kan la vidéo-nni ad twalim. Tura mi yewwa akka uyaziḍ-agi, ad t-kkseɣ. Ad ǧǧeɣ zzit akka ad tesseww deg swa lebṣel. Iwakken ad yirqiq, ad d-yas yerqiq uyaziḍ. Tura lebṣel-agi ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yeqli di zzit-agi tabninant, tsa kullec. Ad s-d-uqmeɣ kan cwiṭ n lemleḥ, mačči aṭas yeɛni. D ayen nniḍen, d ayen kan ad s-t-xedmeɣ. Ad yeqli kan di zzit-agi. Atan tura yewwa lebṣel-agi, ad t-id-kkseɣ. Ad teḥwiǧem tura daki snat tmellalin, yakk 300 gram, 300 millilitres uyefki. Ad teḥwiǧem tijɣelt tamecṭuḥt, la levure chimique. Daki, ixef n tejɣelt, ifelfel aberkan, le gingembre, curcuma, ifelfel azeggaɣ, nnefṣ n tejɣelt, zzeɛter d lemleḥ. Wiki ad ten-uqmeɣ i lmélange-agi, yakk d 200 gram n lfarina. Tura ad xelḍeɣ tura s ubatteur timellalin-agi. Ad s-d-rnuɣ ayefki. Ad s-d-rnuɣ les épices-agi. Ad rnuɣ ad sifeɣ lfarina. Atta, ur ttaččar ara tejɣelt la levure. Voilà. Safeɣ-d lfarina. Atan tura rwiɣ-d kullec. Atta. Attan, ok, tewjed. Atan tura yewjed kullec. Ad uqmeɣ, zwareɣ-d daki, tuqmem cwiya lbaṭaṭa. Ad ternum cwiṭaḥ uyaziḍ. Kra imurṣuyen kan akka. Ad ternuḍ lebṣel. Akka. Cwiṭ n lmeɛdnus. Win yeksan zitun kasi, ad yeqqem zitun kasi, win i yebɣan ayen iqerḥen. Wayeḍ ad yexdem azitun nniḍen. Mbeɛd ad neddem le mélange-nni i xedmeɣ d ulli. Ad t-nesmir akka kan ad teččur. S leɛqel kan ad tesmarayem. Akka. Ad tṣeggmem akken ad mlilen yakk, ad tili mliḥ. Ad as-ternum cwiya ufermaj akkaki. Voilà. Ad ten-rreɣ ɣer lfur, ad wwent. Tura ilaq am ad kemmleɣ yakk tacart n ssniwa-yaki. Ma wwent ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kkseɣ-tent-id. Wwant. Kkseɣ-tent-id, ata. Neṭḍent-iyi cwiṭaḥ parce que ttuɣ ur uqimeɣ ara lfarina. Parce que ilaq ma tuqmem udi, swa d lfarina, swa d awren. Ma tuqmem, ma tent-in xfifit. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken. Atta. Voilà, elle est très bonne. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, partagez-tt, la famille, les amis. Serset-iyi les commentaires. Voilà. Ssezmret imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.